Вот. Там... Valmis! Läks! Ma ei tea, ma ei hakka seda või saanud. Ei saa. Tema tahab teha, mina ei kannaks midagi. Ma ei tea, mis tema tahab, tema on. Diagrid! No, ma ennen teda ei näe, kui esalt pole. Ma ennem ei näe, et ta võtta kuidagi. Ei järgi anna midagi. Нет, первый выиграл, у него 15, у того 5. Вальмис, флекс! Помоги. Я грязь!